Gyda golygfeydd rhyfeddol, sdim rhyfedd bod yr ymwelwyr yn heidio i ddyffryn Conwy. Ond pryn bod yr olygfa yn poeni llawer o'r cystadleuwyr o ymgasglu y metr y coed ar gyfer Pencampwriaeth Rhedeg Mynydd y Byd. Well, this is the 31st running of the World Mountain Running Championships, and it's been a privilege to bring these championships to the UK and let alone to bring it to North Wales, here in the fantastic village of Betws y Coed. Maen nhw wedi dod o bob gongl y byd, o holl ffordd o Zeland Newydd, America, yr Eidal wrth gwrs. Oedd yr seremoni agoredol ddoe, oedd o'n mwych i weld, dweud y gwir. Wrth gwrs bod o'n serious, mae rai ddod, mae o'n wyt ti ar y llwyfan y byd, ond o ran y wrledydd, mae yna rhyw deimlad awyrgylch braf yma o jyst pawb fel teulu. Roedd y cwrs yn dechrau ac yn gorffen yn y pentre, ac yn cynnig her a hanner ar nifer o lwybrau gwahanol, ac yn codi yn gyflym hefyd, gyda llyn Elsi yn nodi'r man mwyaf uchel, 250 o fetre uwchben lefel y môr. Hen ddigon i brofi ffitrwydd y mwyaf profiadol o'r hen i'r ifanc, a'r cyfan yn cyfuno i sicrhau bod yna rhywbeth i gadw pawb yn hapus ac yn flinedig. Roedd yna wythnos gyfan o weithgareddau a thrô'r meistri neu'r cystadleuwyr hŷn oedd i gynta o 35 mlwydd oed sydd ddim yn hen gyda llaw i 75 oed, gydag 11 ras ar y sadwrn cyntaf yn unig. Mae'n lot o'r merched a dynion sydd yn rhedeg yn yr meistri wedi bod yn llwyddiannus pan maen nhw'n ifanc. Maen nhw wedi bod i Pencampwriaeth Byd dros gyfnod o blynyddoedd. Felly maen nhw wedi arfer a mi deud un peth. Fel maen nhw'n hynach, mae'r agwedd gystadleuol yna dal i fod. Maen nhw'n cael hwyl ar ôl y ras, ond pan mae'r rasio yn mynd ymlaen, mae'n reit serious, dweud y gwir. Dyma'r ail dro'n unig i'r Pencampwriaeth gael ei chynnal ym Mhryden, a'r tro cyntaf erioed yng Nghymru, ac roedd y trefnwyr yn ffyddiog bod y tirlun a'r cwrs heriol yn mynd i blesio'r cystadleuwyr. I unrhyw un sydd ond i mentro i loncian ar y ffordd fflat, mae'r rasio fel hyn yn fwystfil tra gwahanol. It's pretty technical, so that's good, but as far as climbs go, you don't have as long climbs. They're as steep as anywhere, but just not as long and drawn out, and you don't have the altitude, so you recover. Most of the international races I've done in my career have been in big cities, so it's really, really nice to get away from that sort of thing. Really lovely town, really lovely scenery. Yeah, I love running in trails, so this is perfect. Dwi'n cael Pencampwriaeth y Byd a dy stepan drws yn aml, so ti'n gorau cymryd rhan yn dweud a dod i gefnogi. Ac roedd na lwyddiant i Gymru, Brenda Jones yn ennill y ras i'r Edwyr dros 70 mlwydd oed, a Brenda wrth I bodd. Well, I'm absolutely staggered. I never thought that I would win it. I thought the other folks were in front of me. But it's a very tough race. But I've done years of mountaineering and I think I'm just strong. I can't run fast, but I can stick at it. Ac un o uchafbwyntiau'r penwythnos agoriadol oedd Alex Mannery 83 oed yn gorffen y ras agored. Well, this is amazing, and these forests are beautiful, aren't they? Absolutely wonderful. Great course, great organisation, super weather for us. Wow! Erbyn canol yr wythnos, roedd yna gyfle i blant ysgol lleol ymweld â'r cwrs a chwrdd â rhai o'r cystadleuwyr. Croeso tîm Zeland Newydd! Da ni'n croeso mewn. Bringing events here into the heart of a community is important, and here we've got all the schools locally, and just to give them, you know, an insight. We've had questions and answers of what it's like in New Zealand from the runners today. Today they have a little race around, like, actually involving the circuit, and it's just something the kids can really enjoy and get involved in. Hopefully they'll get excited about it. Gyda gymaint o ddigwyddiadau chwaraeon awyr agored mawr yng Ngogledd Cymru yn ddiweddar, a gobeithio yw bydd y profiadau yma yn ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf. So we'll have loads of photos over the next 24 hours, 48 hours from all... Roedd yr haul allan ar gyfer y sadwrn ola. Newyddion da I bawb oedd yn gwylio, dim cystal i'r cystadleuwyr. Rhasys ieuenctid oedd gyntaf gyda Heidi Davies o Aberhonddu yn gobeithio am lwyddiant ymysg y merched.
Ond Americanes oedd gynta yn y gres Ali Ostrander yn gyflymach na phawb. I just went out and, you have to attack the race with a confident attitude, and I thought, I can run with anyone. I've trained really hard for years and I'm ready for this. Ond roedd y Gymraes Heidi Davies ddim yn bell tu ôl chwaith. I came 14th last year, so 5th this year. I was really happy, yeah. And your 5th helped the ladies team to a silver medal? Yeah, I ran for GB 3 times now, and this is my first time I've had a team medal, so 3rd time lucky. Yeah, it's really good. Roedd na Gymro yn hym y bechgyn hefyd, John Spill o Clwb Pedwyr Eryri. Roedd wedi sicrhau lle yn hym Pryden ar ôl gorffen yn ail yn y treialon ar yr un cwrs ym mis Awst a nawr yn barod i herio gyreuon y byd. Dwi'n hapus iawn. Dyma tro gyntaf dwi'n rhedeg i Prydain ac dwi'n meddwl oedd hi'n 18 fed ac dwi wedi helpu'r tîm i cael y medal efydd. Felly, ynddo, da ni gyd yn hapus iawn gyda'r canlyniad. Gŵr ifanc o Dwrci a hi o ran y bechgyn Ferhat Bozkurt yn gorffen yn glir o'r gweddill. Well done, congratulations Ferhat Bozkurt from Turkey, 454. Roedd y blas rhyngwladol yn amlwg wrth i'r merched ymgynnull ar gyfer y brif ras. Ac roedd y gres ddim yn poeni rhain, wel dim ar y dachrau ta beth. Y merched yn mynd amdani go iawn, pawb eisiau manteisio ar ddarnau gwastad y cwrs, achos bydde hynny yn newid yn gyflym. Torodd grŵp bach yn glir yn gyflym hefyd, gyda thair o Bryden, Emma Clayton, Emily Collange a Sarah Tunstall yn ceisio gweithio fel tîm tu ôl i'r Americanes Kimber Mattox, ond megis dechrau oedd pethau. Doedd enwau'r gwledydd ar drysau'r dynion yn dweud y cyfan hefyd. A'r ysfa i ddechrau, bron yn ormod i ambell un. Yn ôl da'r merched ac erbyn hyn roedd y dair o Bryden yn arwen, ond roedd na olwg bryderus tu ôl iddyn nhw. Efallai bod Mattox yn dechrau colli tir, ond roedd Stella Chesang o Uganda yn agosau. Crysau melyn Uganda oedd yn amlwg ar ddechrau ras y dynion hefyd, ond yr Eidalwr Bernard de Mateus dorodd yn glir yn gyntaf, ond roedd Fred Musobo yn dyn wrth ei sodle. Erbyn i'r merched o Bryden gyrraedd Llanelsi am y tro cyntaf roedd Stella Chesang o fewn cyrraedd. Heibio ei hi yn hollol benderfynol i ychwanegu at y fedal air enillodd hi yn ras yr ieuenctid flwyddyn diwetha. Ac gweitha ymdrechion gorau Clayton, Collange a Tunstall, roedd hi ddim yn edrych fel bod neb yn mynd i ddal y ferch ifanc o Uganda. Roedd yr Eidalwr Bernard de Mateus yn dal i arwen y dynion ac roedd hi'n dipyn o ras am y trydydd safle rhwng ei efaill Martin a'r Albanwr Robbie Simpson. Ond erbyn diwedd y lap gyntaf roedd fest felen Fred Musobo yn amlwg unwaith eto. A buan iawn byddai'r gŵr o Uganda yn gwbl glir. Felly hefyd Stella Chesang, erbyn iddi basio Llanelsi am yr eildro, oedd neb ar ei chyfil. Dim amheuaeth pa wlad oedd yn rheoli yng nghefn Gwlad Cymru. Gyda Emily Clayton a Emma Collange yn brwydro am ail a thrydydd, gorffennodd Chesang 31 eiliad yn glir ac yn gampus. Now you're the world champion. Does that sound good to you? Yes, this is good. Congratulations. Thank you. Clayton, Collange a Sarah Tunstall oedd nesa, diwrnod da i Brydain. To have a second, third and fourth in a World Championship from the Great Britain girls, I mean, that's absolutely amazing. So, yeah, I'm really, really proud of them. Dwi'n yn siŵr os oedd Llanelsi'n atgoffa Musobo, Lynn Victoria nôl yn Uganda. Mae'r cwbl mae hwnna'n fwy o faith na Chymru gyfan, ond oedd yn edrych yn gartrefol iawn.
Pwy fydde'n drydydd oedd yr unig gwestiwn erbyn hyn, ac roedd Robbie Simpson yn edrych yn gryf ar ôl pasio'r Eidalwr. Ond doedd neb yn mynd i basio Fred Musobo 44 eiliad o flaen y rhedwr nesaf. It's good now. I'm so afraid of Uganda. All Uganda men and boys, men and senior girls and senior boys are all Ugandans. And we are making our country proud of us. Gorffen yn ail gyda 2 faner nath Bernard de Mateus ar Albanwr Robbie Simpson yn sicrhau trydydd. Absolutely delighted. You know, it was a dream actually to get an individual medal in the World Mountain Running Championships. And the best chance I thought was here. And then I managed to do it. So yeah, I'm absolutely delighted, although completely knackered. Dim fe oedd yr unig un wedi blino'n lan, ond gorffen yn golygu gymaint i bawb. Yr unig beth oedd yn weddill oedd y seremoni wobrwyo yn fenyw Cymru Llandudno. Yn ogystal â'r medalau unigol roedd na fedalau tîm, air i ferched Pryden diolch i Clayton Colange a Tunstall, ac ymdrechion yr efeilliau de Mateus yn sicrhau air i'r Eidal.